Cardom don marletu puthot pini sarohon be mixes video YouTube channel long alitum han cardom pen kurang kunci pajar iglo don marletum pini ilitum ipi alamer lamchong panchu se ini arlo ke thap thu igle thot thik je phan lam the si ka parjap volume 4 alo sontrok si aputhak kenang sosara lam the litum charli ponik lo na lapen na litum yo sinili YouTube channel long na ka humridun miglang pote nili YouTube channel subscribe ring tino lapen ina pathe dunik bomon tangte ilitum pini keceng sialam the charli ponik lo na labang ke cikimo ke arlong apan kupi sipu polote lake long e polo long e oke cikimo pen ke arlong apan sipu dam sodun thualam thela bangke dim ke the ceklam dir apan kupi sipu polote la bangke long klam oke dim ke the ceklam dir apan sipu dam ikla Tomaletum adun thu alam thelim chali poni nang la bangke citu wek nangji kacoram apan kupi sipu polote la bangke preng polote citu wek nangji matidi lasi citu wek nangji kacoram pui khan la bangke la sodun thu alam thela bangke dap thiang pran apor apan kupi sipu polote la bangke tisu rongwang ka dap thiang prili made thiang ida do apor pan sipu damikla tomalitum adun thu kenang sot nailam thela bangali tum charli poni nolang la bake hor kapali i cek ahong alang pong apan kupi sipu polote la bangke cerang polote litum kaduk ida cinig nang pola bangke hor kapali i cek ahong alang pong masih pudam ikla don marlitum pini lam thi si ke parjap long litum kenang son nai lam thi charli pon tulunang la bangke ilam iki kirim ke pacan ason han kupi si pudam ik polote lamet pui khando lamet polote lasi ilam iki kirim lapen ke pacan ason phansi pudam iklo tamale tum pini kijut sialam thelong litum charli ponik nang la bangke cethe ejeng dutik an tu aphan kupi si pudam iklo polote kai si kasi kumane panjong si litum ningche dok ningche hanglo polote semi pipi matidi kai sita ni nang phanang ching berji kai sita ni nang phanang tining ni bu matidi ladak kai si bu pudam ik bangke cethe ejeng dutik an ni nang phanang ching berji mate nang teni masin ni pudam sila puson kenang sosot video kelang long berji phan don malai tung pan seni phaning nang ru ni bomo pen nili YouTube channel nang kelang dun pen make sen polote like pingo share ingno tangte kado semi pini video kelang le review cek lo na kardo